Ay na, agoy uyag ka lang arudan. Ngam susup ka pa'y lang amin asusup dita, Eduardo. At ka ba rin ako nakbakit? Siyak mo rin tinakita. Bayan na ka dilaeng. Taday tuyod din na kay Ruama ka lifestyle ko. Huwag ngam saan matan nga agim imbag ta uyag mo. Nasa isaya at salaangan, numapan mo ipa-check up. Iti kasta, irisitaan na ka ti doktor iti agas mo. Saanin? Sigurado ngamin nga ipasardeng dati pa nagsigarilyok. Ay katno para mo't iti pagsaya atam, apay kit din ngay, adi mo aram iton lakay. Ay na, nakarakaron amatayak. No isardeng ko tagsigarilyo, bakit? Baliwam man ngamin ti kasta ang mindset mo, Eduardo. Ha? May mayat matlaang numapan ka agpa-check up. Iti kasta, masigod day ta arikrik na nang runak at nabayagan day ta uyag mo. Sige. Wanan, mapanak to kay ni Dr. So. Ay, namin anon nga imbaga mamapan ka. Ngam awan matungtung palam. Ay, unay kan, Eduardo. Sa dino tayan ni Lia, mama? Agdigdigos pa'y lang, iha. Mabayag pa'y ka di? When takaununag na laang mat ijay banyo. Kunaklakit din no nakasukatan. Tauray siya kung timang idagaskin kwa na iji pagadalan da. Naladaw manen anariing. Saan ka no ang nakaturog adagos idirabi tanasakit ti ulo na. Amangan mat ngamin no day tamanan agsel cellphone ti inararamid na idi malam. Saan mat? Kat no tinulungan naktupay ang nagsibog kadagiti masetas ko. Ay kat nasaya at angarod no kasta. Sige, umuna ak ngarodan arumwar, mama. Sige anak ko, agan-anad ka iti panagmaneho, ma? Ni papamtulatan ti mangitulod kin ni Liam, inton madamdama. Hello, anak. Kumusta kan? Kumusta ti panagadal mo? Dalolo kan lolam. Kumusta damatan? Nagadumatan ti salutsud mo, mami. Jack amo na niya tinuon na kasungbatan. Ah? Sorry, anak ko. O sige, saggay saat nga rod dagiti saludsud ko, anak ko. Wen tapno masungbatak mo tasag kaysa. Kumusta kan, anak ko? Okay lang, wet, mami. Sika ngay, kumusta ka matitan? Nasaya at mat nga rod no okay ka lang, anak ko. No siya, kaasi ti Diyos, okay ak lang mat. Kumusta nga iti panagadal mo? Good news, mami. Siyak man ang titap 1 iti second grading. Ay, wow! Congrats, Liam, anak. Itultuloy mo day ta akin na nga to dagiti grado mo, hen? Wen, mami, siyak pa'y basic. Very good nga, Rod. Ka, dalolo kan lolam ngay. Kumusta damatan? Ni Lolo, atay di garahe. Waswasingan naman ang tilugan na. Iti kasta, nasilang kanuno itulod na kiti pagadalan inton bigat. Agasam man. Nagswerte mo tanday taalugan. Kanayon amawasingan. Wen abak nga pa nga tilugan na anti-Christian. Adayo na linlinis tulugan ni Lolo. Numitulugan na anti-Christian. Ni mat Lola, at daman ng jelikod. Tagitilatan masitas na tas asikaswan na. Talaga ngamin ang mahilig iti masetas ni Lola, manak ko. Oh, di ba? Nasungbatak amin na saludsod mo, mami. Wen anak, katagyaman na ka. Ayun gayam, okay lang ka di akasaritak mat dalolo kan lolam? Sige, mami. Mabidla nga ro tayo bakita. Unusahan, ipankulangan diyan dati cellphone. O sige anak ko, ingka nga roden itid ti cellphone, tabaliwak ti umawag, inton madamdama. Kumusta kayon, papa? Daytoy, nasayat lang tamat anak ko. Sige ngay, kumusta ka ba't nidan? Awan rumbang apagdanagan nyo, ta okay aklaan dito'y, papa. Da kayo kit di aguy uyak kayo manan. Napayagan day tanga uyak yo Apa ay di yo pa'y napan impa-check up aya. Mapanak tuwin tun mawayaan ang anak ko. Gamloy ta, awan pa ikasta,
Tato ti pa ka kumikumak dito'y balay. Ay, nakaanon tupay ngay, Papa. Mapan kayo kit din Saan abali ta mabiit laang mati-check up? Nasaysaya at matlaang amapan kayo agpa-check up. Tani, nabayagan day tauyak yun. Wen, papanak to ko naklangarudan. Di na kasi pakatanagan, tanasalon atak. Awan sakit ko, anak ko. Saan kayo asigurado iti dayta? Aging saan kayo nagpat-pa-check up, Papa? Isungain kayo agpa-check upan. Sakbay amala daw ti amin. Sige, sigarilyo ba, mor? Agoy uyak kayo lang arudan, ngam sigarilyo kayo pa lang sigarilyo, papa. Tapos uugak nga rod. Nagadungamin tikinan ko. Isungag sigarilyo ako man. Tamno may kadbasit ti buksog ko. Aday ta kayo man ako nakon, papa. Mamin ano aya nga ibagak kada kayo asaan ang makabawas wenno makaikat iti busog ti panagsigarilyo. Nang runa no kasta akal-kalpas yu anangan. Apay aya, kati sungarod mo ti pamati kanak ko. Saan anasaya at dayta apam matim, papa? Ngamin, no agsigarilyo ka anabsog ka, ada posibilidad na ang umato ti acid kat maadaan ka iti acid reflux wenno hyperacidity. Saan lang nga dayta? Mabalin ang maadaan kayo iti sakit iti puso, barakan bituka. Ha? Ti kasayaatan nga aramiden yo, no kasta akalkalpas yu anangan, kat uminom iti napudot adanom. Magna kayo basit. Light walking ama ko na. Saan kat akastang agsigarilyo kayo adagos? Agoy uyok kayo lang arudan. Mala, wanin madam. Matong palti pagayatan niyo, boss madam. Ne, apa yun ni Eduardo? Agan ano ka? Maadto'y ti danom. Ala, uminom ka lakay. Mutay. Nagyaman ak bakit? Ay sus, daytan ti bagbagami pa ilaidikan ka. Nga ipa-check up da ka. Ngam di mo ba't kayat? Ay nga ita. Kumarkaron ako markaro ti uy mo. Ay na, madya talaga bakit? Sinamatan sardingan tiyak ko. Ikas lang marigata nakpayil ka umagas. Anya, ay sus, itaray da kalaangan ni Dya Hospital, Eduardo. Hello, Gretchen. Nakaawag ka mat. Rabin, Manang, natayan ni papa. Anya? Di tayo kumamat mang rabak iti kasta ading ko. Kasanuan na tayan, kat nagsarita kami laang idikalman. Intaray mi idi agsapa dito'y ospital. Takuna na sakit ti barukong na. Saan da ka pa'y nga inawagan? Tati amumi kat gagangay lang sakit ti barukong. Amayawid mi matlang adagos. Ngam di na matan na ilasa ti pan nakaatake na. Anya? Apay pinanawan da kami matan, Papa. Apay. Iwanan ni Lolo, Mami. Iwanan. Liya man ako. Nasanuapitan nga itawanan ni Lolo. Asinat pa yung timang itulot kan mang sukon kanya kiti pagkadalan. Ay, siya pa'y kabayatan ajak pa'y nagsubli jay abroad, anak ko. Kasanon tun nga ito nagsubli kayo ni Jafrod. Saan abali tadamat ni Antim Agretchen, anak. At dapay ni Lolam nga Imelda. Lolo Eduardo! Lolo! Bumangon ka! Lolo!
Agsubli ako ni ija abroad. Da kayo pa lang kumati makamo kiniliyam ha, ading ko. Wan manang, awan parikot iti dayta. Ag sinublat kami kini mama amapan mangitulod ken mangsukon iti pagadalan na. Agyaman ak ading ko. Liyam anak, agsingsingpet kawan. Tungpalam amin nga ibagadaan ti kan lola, ma. Ni, di ka agsangit, Apeng agsangit ka ngay. Di tayo kailangan, Mami. Please. Ha? Liam, Please, Mami. Hindi ka nagsubsubli dyan, bro. Hindi tayo kailangan. Tapos agdatin natin kada lola ka ng tigritchen. Liyam anak ko. manang Rosemary. Awanin ni Lolo agad-agad, Mami. Isa, di tayo kailangan. Hindi kan pumampano, Mami. Liyam anak, palubos ang pailaan ni Mami, wan. Sana bale, agawid ak tumit lang kalpasan amalpas di kontrata. Promise, Mami. Wan anak ko, promise. Di mo sipat-sipatan ta ulo makasta, apo. Madayag ta utak mo. Nagsakit man ang tiulog, Lola. Agraman ti matang, nagsakit. Anya, apay ngay akanayon mo din akasta ti marikrik na am. Nico, nagsakit na talaga. Urayan na dito'y apo, tamangalak iti agas at umaramuan. Nagtumara ko, Lola. Gamisulat tamad. Saan lamot ngay kaskaso ti agas. Talo pa yung titinumar ko. Anya, ay sus, mabait lang nga ron tawagak ni Auntie Magretchen. Hello? Hello, manang. Intaray mi dito'y ospital ni Liam. Anya, apay, agan ano ti anak ko, Gretchen? Nasakit kano ti ulo na. Saan kano nga ikaskaso ti agas at tinumar na. Iso nga intaray min dito'y ospital. Kasta unay asangit na manang. Anya, anya nga iti ko nadagi ti doktor. Anya kano ti sakit ti anak ko. Awan pa'y manang. Madama pa ilaang atamtaming yung dagiti doktor. Naka-schedule ti CT scan inton malam. Diyos ko. Sige manang. Awagan kan tumanin inton madamdama. Ay ayaban nak ngamin ni mama. Sige, ading ko. Awagan na kung awagan. Bye. Naawagam ka din ni manang mo, Gretchen. Wan mama. Kat, anya nga iti kunana. Agpakada kano iti amo na taagawi din dito Pilipinas. Ay, una, nasaysaya at matlaang no iso mismo ti umay mga sikaso iti anak na. Tani, isumit ti sangkabirok ni Liam. Wan nga rod Ay, nakakaasim at ti kaanakak. No apay mat nga isupay laang tinaadaan iti kasdi asakit. Ay, wan nga rod Kat, anya nga oras ka ngay nga agsubli iti ospital. Agsubli akmat lang adagos, mama. Umayak lang agdikos. Wan tani amangan no sa pulin na kaniliyam anak ko. Sigurado day ta, mama. Sige, tamang luto akbiit iti balunam iti ospital. Liam, anak ko. Kumusta ka? Kumusta tirik na? Kaya't kung tagawid, Mami. Tagawid tan, please. Saan pa'y anak ko? Dito'y tapay. Itikas na, maimbagan ka. Ado pa'y ti aramidan ti doktor kan ka. Madikol, Mami. Nagsakitan ti bagbagik. Gapoy ti katutudok. Isa gawit tan Di mat kayat mo ti agimbang. Wan, Mami. No kasta nga rod, anusam atong palan ti ibaga ti doktor, wan? Itikas na,
Daras ka nga agimbag. Kat makaawit tamat kan ijay manay. Awan, Mami. Diyos ko, nakakaasimat anak ko. No apay mat ngamin nga isopay tinaadaan iti sakit a brain tumor. Apay, apo. Awan mati amo ka nagkurangan. Diyos ko. Manipod ini nga aging gayta. Diyak nakalipat anagday tayo kat ka. Ar-aramid agmatdag iti pagayatam. Kimapay ngay ati anak ko pailang matinig kami ti kastoy asakit. Apay, Diyos ko. Liam, anak. Di na pampanawan. Dito'y kalaang abay ko. Please, Mami. Wala na ko. Di kagdanag. Tadituyak lang ang sibay mo. Di kan tupulos panawan. Agyaman na, Mami. Awan anyaman na anak ko. Ayun, anya ka din tinagan ni Mami. Rosemary. Very good Isuro man nga rod no sa dino ti ayan ni Mami. Sika. Very good Di na nalipatan ti Mami na. Agan anos ka pailang aging gaamalpas ti radiation mo. Wan? Kanayon ka ako mararag kini Papa Jesus. Itikas na, tulungan na ka, Wan. Wen, Mami. Anya ngay ti ko nadagiti doktor amang tamtaming kiniliam, Gretchen, anak ko. Kunamat ti doktor, amay mayat kanong agdalan iti radiation therapy. Kalpasan ti pan nakasurgery na. Maudin to kanon ti chemotherapy. Diyos ko, nagadun ngay day ta pagdalanan ti apo ko. Ay, huwan nga rod, mama. Ngamnas kan nga maaramid amin da kita. Iti kasta, malapdan ti panagwaras ti kanser iti bagina. Wan matket di sapay la ko mga rod tagimbang matlaang niliyam. Mamati akasta, mama. Adda si ti Diyos anamarswa. Amo ka di nabaybayan niliyam, anak ko. Ano sa niyo, tani, jak mo't mabalin ti sumublat ng agbantay. Amuyo mo't ti sasaadak. Kan may sa, bakit akon? Wen, mama, saan yun apanunutan dayta? Napatpatag ti salon at yo. Di yung matkit diliwayan ti agas yo, tapno saan ako maro ti marikrik na yo. Wan anak ko, awan rumbang apagdanagan nyo, takabaulak ti bagit. Apay nga, kasi matinti mapaspasamak kanyak, Mami. Apay nga, ajak matin maigaraw ti may sang imak. Apay nga, blurred matin ti pa nagkita. Liam, Apay nga, ajak matin makapag naasisak. Apay nga, Mami. Liam anak. Ang gimbagapay ka di, Mami. Wan anak ko. Agimbag ka pa'y. Basta tong palam lang ang dagiti bilin ti doktor, Wan. Saan nagsamot ang agimbag, Mami? Nasaysaya sa langan, namatay ako. Anya, ni, sana anak ko. Di ka kumamatag sa o iti kasta. Apay, kaya't mo nga aglid ay ni Mami. Kasta matan ni Antim kini Lola. Anin sir-sirbik. Nagrigat ti gusto yung kasasad ko. Anin sir-sirbit ay matak. Glad lang aro din ti pa nagkita. Diyak pa yun makapag nga. Diyak pa yun maigaraw ti may isang imak.
Iso may lang ano mataya ko. Apay, ibatin ako na ay. Apay, hindi ka maasyan kini mamim. Agmay may santun ano ibatim. Awan tun at tinasingpet kan gwapo nga anak ko numatay kan. Agawin tangaron na mami. Diyak kaya din dito ay. Payat kunti agawin. Uwan, anak. Agawid tanto inton agimbagkan. Ngamnoy ta, dito'y tapay ha. Tagpaagas ka pa, Uwan. Uwan, mami. Ay baga oras mo, Lola. Kastamat kin ka, apok. Ala, umunag ka. Ay yaman ak, Lola. Ha? Ay unay kan Aldrin. Nabartek ka man mat na si Mangpad. Ha? Sana balit not too much mood, Lola. Just a little bit only. Kat nangan ka ka din, apok. Saan pa yung aron, Lola? Apa, ada ka di makan? At damot tay binati may kanilolom. Mangan ka aya ta igawan ka. Sige man, Lola. Tanay. Mabisinak mo tanang paisaw. Mabiit laang nga raw tamang gauak iti kanam, apok. Kape ngay, kayat mo ka diti ag kape. Sige man, Lola. Itimplahan na kiti ka pa. Sige. Urayan nakbeet, tamapanak mangalay di kusina. Anya oras nga ya si Mangpet ni Aldrin idirabi bakit? Ay narabian manen Agalas 11 san idi si Mangpad. Ay, una yan niya po ko ta. Kanayon mo tayo nakasta ti aramitin na. Ay, wan nga raw lakay. Imbag ano di na mabaybay anti panagadal na. Saan mo't siguro, takanayon mo't asumrak iti pagadalan. Day talang takanayon mo't tan amarabyan nga agawid. Sakit na barbartek pay no kwa. Sapay ko mga rod ata sumsumrek ngagpaysaw iti pagadalan da. Ha? Tidakas na, ang mga no sa bali mo tayo tinasumok jay apo ko ta. Bayam, takasaritak tumanan ni Aldrin. Uy, palagi pam jay apo ko ta, bakit taray? Kaasimot jay inana ngagsaksakripisyo ija abroad. Tapno maitid na laang ti kasapulan ti kakaisuna nga anak na. Wow! Kabarbaro man ang ti sapatos mo, Aldrin. Siyempre kasangsangpot lang ti balikbayan box ngayon pauit ni mami ko naman. Wow! Sana all! Okay, kasano? Malamanan. Lumamis man ang tipulo iti angin. Agkuti-kuti man ang nagiti bulbulong. Anya nga iti plano, Maldrin, ha? Talaga si Karuna. Nagadupay lang palpalikaw mo. Aday ta ka manan ako na, Kaldrin. Ron ko nam kadilatan. Wano bro. Nagsakit nga min tilapayag ko makangkangag iti Rona. Wala niya. Sorry, bro. Maliplipatak nga rod na ko. Okay. Kasano ngagpaiso? Tapnam mo ano agawid ako nunusan pay. Ala, kababayin mo't kan kano, mapahay ka, Ron. Awagan mo ti tropa, tagsasarak tayo ti sigo na tambayan. Ibagam, tagpainumak. Ariglado, Boss Aldrin. Ni mami mati umawawag. Asong batak. Hello, mami. Hello, anak. Good morning. Good morning to mami. Apay, napuyatan ka? Wan nga rod, mami. Nag-review ako kami ni Dirabi. Kat bumangon ka ditan taldawan. Di mo't alas 10 ti klasem. Wan, mami. Kat anyat orasan, ne? Pasado alas 9 ni tagsapa.
Uwan nga raw. No, di ka pa'y mawag, ang mga nakaturog ak pala, nga ginggay ta. Nala, bumangon ka ditan anak ko. Uwan, mami. Sige, agrubot kan. Tadi ka kat maladaw iti klasem. Baliwak tulangan tumawag inton rabii. Sige, mami. Bye. Agalas 9 mat nagpaiso ni Kagsapa. Masaduta ka mapanag-eskwela. Nagsakit ti ulok. Ituloy ko kit di maturog. Hala kayo, Rona, Aldrin. Birbirukan da kayo ni Sir Martinez itay. Saan kayo man ngamin na simrag iti klase na? No, makapasadot ngamin ti sumbrek iti klase na. Makapaturog nagdiskas. Uwan nga rata. Anya pa'y nga itimbagbaga na, Hazel. Mapan kayon to kano iji office na, takayat da kayo ang makasarita. Naspak nga rodan at iraya-raya no kastalaan. Ay, sapay naghilig nga gibagsak da dya, maestro. Saan da kayo mat siguro basta ibagsak? Basta mapan kayo iji office na. Kasarita yun. Barang maasyan kada kayo kat ikanda kayo iti special exam. Oh, kasano Aldrin? Mapunta? Si Kaman, Ron. Masyakat kasla masaduta. Sigurado kami na sermonan na tamanan na di alakay. Ay, kat sigurado ah. Anya pa yung itinam naman. Alan, mapan kayo kit din sakbay nga itad da ti card tayo. Iti kasta, saan ama blanco ti grado yu kinkwana. Hello, anak ko. Pasensya kan jak nasungbatan ti awag mo itay. Napanak ngamin nagpakan iti baboy. Nalipatak gayan ti cellphone ko dito'y salas. Okay lang, nanang. Okat, kumusta mo? Dagiti tarakin niyo ababoy. Ay, dadakkel dan anak ko. Mabalindamanan ang may dispose. Mayat ang arod, nanang. Nagbiit ngagpaiso. Kasla kaano lang nga digim matang kayo ti Burias. Ngamita, dadakkeldan. Una, alisto damot ngamin amangan, iso nga alisto damot aadim makkal. Di ka mga lakayong tumanon ni ti Burias no madispusyo da kita. Una, tapno agtultuloy ti panagtarakan mi kanitatang yaw. Imbaglaang apagpalpalabasan mi mat iti oras. Una, nanang. Exercise yung mutlaang. Tapno saan laang adita unag ti balay ti ayan nyo. Husto ka, anak ko. Ay mun gayam, nanang. Imawag ni Aldrin iti Kalman. Gumatang kano iti baro a cellphone na. Manan? Kadno barbaro laang mat ti cellphone na. Kaano laang mat idigin matang. Ay na, anak ko. Di mo ko maunay panuynuyan di anak mo. Narigat no ma-spoiled. Saan mo't nga iti panang panuinoy, wano is-spoiled nanang. Kayat ko lang mo't nga ipaaykan ko na dagiti banag, akalkali kaguman na. Kayat ko nga ipaay dagiti banag, adyak na padasan idisyak ti ubing. Wen, adda akon dita anak ko. Ngamnay, kita Amangan nuga po iti kanayon a panangted mo iti kayat na kat isuntumot ti mangted iti parikot ken ka. Saan mo't siguro, nanang? Nasingpot mo't ni Aldrin. Basta tulungan da kumalatta amang bagbagakan kwa na, nanang. Iti kasta, makalpas mo't iti panagadal na. No maipapan iti pamagbaga, panagkunak kat saan kami mat nga agkurkurang kanitatang mo. Kanayon mi mat apalagipan ti anak mo. Ba nagapagyamanak unay, nanang? Awan anyaman na anak ko. Asino nga'y kumati agtitinulong no saan ada tayo matlaang agkakapamilya. Rabiin nga maging kaita awan pa'y laang ni Aldrin. Ay, awan nga rod lakay. Itay ko pa'y apadpadaanan ng awan pa'y mat. Awaga mo na. Itay ko pa'y ngaw awagan. Ngam di na mat sungsung-batan ti cellphone na. Ay, una yan. Napanan naman nga tan. Ang mga nunabartek tumanan nga agawid. Sapay kumaata saan. Mala, ingkakit idasaran ti pangrabyanta ta umunatan amangan bakit.
Mangan tulatan ni Aldrin apama na sumangpay. Hello, Mami. Hello anak, kumusta kan? Kumusta ti panagadal mo? Okay lang mat, Mami? Kat, kumusta mo't ngay dagiti grades mo? Okay lang, Mami. Uray apagkabit lang, at least makapaspasamit. Lalaingam nga min anak. Ag-review ka Tapno saan apuro pasang awa dagiti gradom. Liklikam pa'y tagbulbulakbol. Ipamaysam tag eskwela tanay, graduating kan. Sayang mat no saan ka makagraduar. When ka di, Mami. Don't worry. I can manage. Inton bigat kuntun ngay pao iti pang tuition mo, wan? Wan, Mami. Ket agyaman at. Awan na nyaman na anak ko. Basta igaad mo ti agadal, wan? Wan ko naklangarudan. Awan rumba nga pagdanagan nyo. Ta igagaad ko mo ti agad-adal. Sige, tagsubli akon iti trabaho anak. Awagan kan tumanen inton bigat, apaman ang makapaw itak. Sige, Mami. Bye. Sige. Uminom kailangan kakadwa. Agpinag tayo iti arak. Agorder kailangan, agorder. Order nyo amin iti kay kayat yaw. Mangala kayo pa iti pulutan tapno maimas tayo matkaginom. Di kayo danak to siyak ti makaam mo. Ayos! Layos man ang tiyarak! Uminom tayo kakadwa! Cheers! Cheers! Oh. Oh, nangagyumat, saan ka ni? Agorder kayo lang ka no? Tani Aldrin ti makam mo! Aldrin, apo. Aldrin. Oy. Ah, Aldrin. apay ka di Lola. Aldawan. Bumangon ka ditan Apay awan klasim aya. Adang, masaduta ka sumurag. Ay saan apok? Di ka kadiag sadot-sadot. Ala, bumangon ka ditan ta sumrek ka. Masaduta ka nga ro da sumurag, Lola. Ay saan mabaleng? Bumangon ka ditan kunaknay. Agmurmuray kan ta sumaruno kay ja kusina. Mapan ko idasar ti pagarmo saram. Manamdaman to, Lola. Maturog pa eh. Ay agkunay kakit din. Awanon ti madamdama. Ala, bumangon ka ditan Aldrin. Agawaam. Masaduta ka sumurag, Lola. Mag-absenta kita. Itong bigatak to na sumurag. Sige, tawagak ni mame. Anya, ay sana. Bumangon ka nga ro dun dita, no di mo kayat nga ipulong ka itinam. Sige malangan. Uwanan. Sumurag ka kon, Lola. Oh, apay kasta tilang ron. Dakkel na parikot, Aldrin. Anya reta. Ibagamon agpalpalikaw ka man ako na akon, bro. At dan result exam tayo. Kahit, Bagsak tayo, bro. anya, Wan! Siya, sika, ni Edwin, ni Anthony, ni Villamor. ha? Day tatipod no. Blanco pa'y dagiti daduma subjects tayo. Kasano nga tada ito yan? Ay, nakarkaron nga ang tandak dagiti dadakkel ko. Ang mga no pagtalawon dakpay ni Gibalay. Relax. Bayam, tagpanunot tayo iti mabali na makasulbar iti day ta aparikot. Awagam ket di day Edwin, ta mapantayo manan aginom. Iti kasta, mayaw awan day ta pampanunutam. Masulbar pa'y nga tada ito eh. Wen, sulbaran ti arak. Aldrin, Ala, awagan mo ni Edwin. Tamapan tayo ag happy-happy. Pay ampay lang na ita grado. Masigurado kapag graduaran na tayo matlaan. Ay, anyagay, ti ko na ti maestro ni Aldrin bakit? Nakasalitang matlaan ka na Ay, uwan lakay. Ang awan san namnamang agraduar ja po ko ta. Adumot ka no ti absent na ngam ti aldaw ti isasarek na. Ado ka no pa dagiti projects adi na insubmit. Ado tinamis na acquisis na.
Kan nababa ka na tinaala na iti exam. Anya, like, kasano dahil takot inaldaw mo't asumsumrag. Ay, isumot ti amuta. Saan mo't gayam, takanayon da kanumot, ije inuman. Anya, Bulakbol je apo ko talakay. No saan nga iti inuman ti ayan na, ije kanubilyaran. Wano saan, ije kanumat ayan ti pagdadartsan. ay, dahito yan ti bagbagak bakit. Sayang laeng ti kwarta. Ay, wan nga rod No jak pay na pan iji pagadalan da, jak na amuan ti kalukwan nga aramidan ni Aldrin. Kahit kasano dahitan, namnamaan samot ni Miranda nga graduar ni Aldrin. Lakit di alakay. Kunanan tupay nga agawid intun graduation ni Aldrin. Ay kat ibagam ken kwa na, tapno saan namang namnama. Uwan lakay. Talaga nga ibagakken kwa na. Awagak to ni Miranda intun madamdama. Aldrin, anak, Mami, apay, anak ko. Anya tinagkurangak. ha? Intad kumat amin akid daw mo. Allowance, cellphone, branded a sapatos, t-shirt, pantalon, amin adawatom impay ko. Pudnong imadayuak, ngam para mutlaang kan ka. Nagsakripisyo ak para iti masakbayam. Ngam anya day tuwing ngayon subad mo. Mami, Apay. Apay adiboy ni kaniti patag dagiti nagrigrigatak ijay abroad. Apay anak ko. Kurang kadipay dagiti sakripisyo. Mami, Imbes nga agadal ka animbag. Saan mat? Taday takit din nagbulbulakbul tinararamin mo. Anya ngay ita. Sayang. Sinayang mo amin tinagrigrigatak. Sinayang mo, Aldrin, anak ko. sorry Mami. Aldrin, Sorry. anak ko. Sorry Mami, I'm sorry. Shh! Hala, gusto na nanak ko. Hindi ka nagsaning. Sorry, Mat. No ka na yun. Nga da, idadayo ni Mami. Ngamsapay ko man. Tamaawatan. Ngar aramidag amin dagitoy. Para matlaan ka. Sorry. Amo ka dyan kung may subli pa iti amin, Mami. Anak, Ikarik, agbalbalim ako na. Ikaib kong tiagadal. Tap na damot agas nagitirigrigat siya dyan, bro. Mami. anak ko. Sorry. Agyaman iti naman nakaawat mo, Alfred. Ako na nyaman na, Julie. Amuman nga ramidag amin, basta parakin ka. Basta tikin na puting mo kanyak. Agyaman sapay la kumatadikan to og balbaliw. Saan to apulos, Julie? Ikarik detakin ka. Basta nanusan naklaan ha. Amuman, awan pa'y trabaho. Wan, awan parikot iti dayta, Alfred. Adamat trabaho. Iso asyak pa'y laang nga rin ti makaamo kadagiti masapsapul ta dito apartment. Sana balit ta bumahawak to. Inton addan tumatin panggadak. Wan si kantong mat amin ti aggastos inton addan trabaho. Ah, ay. Ay, wala. Dahil talaga yan. Anya nga iti plano yung kina Alfred Julie. Plano iti anya, tatang. Dua tawadan nga agdindin na kayaw. Awan pa'y plano yung agkasar. Ha? Ay, kwa tatang, kinapudno na, saan mi pa'y anapagsaritaan day taabanag? Hindi. Apay nga eh. Di yung iba nga aglib-in kayo latan. Aging gabadan kayo iti anak. Kwa tatang. Ibagam kina Alfred, tagkalay sa kayon. Ikakasta, mabindisyonan mo tayo, ti panagdinayo.
Bayan nyo ta ibagak to day taken ko na tatang. Una, rumbang laang nga ibagam day takang kwada. Nas kang agkalay sa kayon. Tadi, mano atawon mo tingag din na kayon. Agkalay sa kayon. Itigasta, agbalin mo tin aligal, ti pa nagasawa yaw. Wen, at na akong dito, Julie. Amumat nga aging gaita katawan pa'y trabaho san ka di. Pangalak nga itaramatan tang agkalay sa bilang lang. Alfred, Nagadun tinaplaya ka trabaho. Gamjak pa'y mo't nga rod na awat. Amumot na itasan ka di. Isasapay la ko matamawatan nak, Julie. no siyak la amay sa, maawatan ka. Kinapod no na, awan mat kat parikot iti day ta kanyak. Ta sa anak mat nga agdardaras. Ni tatang laang mat kat timang dagdagulit kanyak. Mawatak mo't yun ita, ma'am. Iso na laing ta talagang awan pa'y aramatan ta. Iso pasensya ka pa'y laing, Julie. Wan, di ka kadiagdanag ta maawatan ka mat. Mababainak tupekan ka. Kasi kaamin ang taggasgastos dito pagnanaitan ta. Awan rumbang apagbainam, Alfred. Agdandanatan kas agasawa. Iso arubang nalaang ngarod nga agtinulong ka. Ay na, agyaw mo nak, Julie. Bayam te karigatak tagsapul iti panggadak. Iti kasta, makaurnungak mo tan iti aramatan tangag kalaysa. Kahit kumusta nga iti panagsarita yo iti anak talakay. Ibaganan tupay laing kanaw kina Alfred, ti may papan iti imbaga ka pa nagkalay sa ada. O anya, mamati kan kanyak, Donato. Hay, Amelia, Uray pa'y mamin anom idaadagdagan, awan latta. Sigurado nga ibagan tumulaang ni Alfred nga awan pa'y urnong na. Ngamen, aging ga ita kaawan pa'y trabaho na. iso nga ro dadagdagdag ita. Tapno agsapul mo tan iti trabaho na. Digit di agbain Nagdakilan akarnay. Ngam isuki din ti papakpakan iti anak ta. Day tangarod kag, angam anya ngay, ka na-inlove mo nga rod di anak ta iti dayjay nga Alfred. Ay kat kapilitan ang aganos iti din na dayjay alalakay, ta isumo nga rod ti pinili na. Uy na, professional nga agpaisaw nga masadot matay. Bareng ano makabirok tumula ang iti panggadan na, tapno saan adya anak taki din ti mang bibiyak kingkwana. Baro-baro pa'y masyar ka dito itagos may manang Marisa. Wan, ading ko. Adda nga min umay ko ibagakan ka. Anya day tamanang. Agkasapulan iti kanayunan nga staff ti kumpanya apagtrap-trabahuak. Amangan no kayat mo ti aga-play chay. Adda nga min doan nag-resign. Ken adda doa nga ag-retire. Ay kit wala. Kahit kula unay manang. Sige ading ko. Masapa ka nga rod inton bigat amapan ija opisina. Ta isurok no sa dino a department ti pangisabmitam kadagiti requirements. Sige manang. Katita pa'y laang. Agyaman akon kan ka. Awan anyaman na ading ko. Basta lalaingam ti sumong bata, tapno awaten da ka adakos. Ken masapa ka. Tadida kayat ti empleyado ang maladladaw. On manang. Sa paag to nga rod ti umay. Sige, kitaan nakto ija opisina, ading ko. Kumusta nga iti inaplayam at trabaho, Alfred? Kasalajak pa'y laang rod mamati an awat akbakay. No kasta, addan trabaho? Wan bakay. Addan. Ay na, nagsaya atin no kasta. Maragsakan ang parakan ka, Alfred. Kamodyanan na. Matulungan kamot langin ka nagiti magastos diti balay bakay. San laing na ita? Sigurado ang makaurnong tamot ten iti aramatin tang agkalaysa. Ba nag-apagyamanak unay, Alfred? Say-saya atom nga roti ag trabaho, Iti kasta, daras ka ang makaurnong. Un bakit? Talaga say atik tagtrabaho. Iti kasta, may pakita ka dagiti datakkel mo at talaga adisidido ak amang ikalay sa king ka. Ha? Kinapudno na. At sakit tinakam ko kadagiti dadakkel ken kakapsat mo. Nang runa iti amam. Anya? Ni, taapay mat ngay, Alfred. Kasano? Katagi ba si dandak matlaw na yan? Alfred, saan akas na ni Tatang? Ang mga no na misinterpret mo lang ang dagiti imbagbagana kan ka. Ay na, di mo isakit ti amam, Julie.
Amo, kan marik na nakadinak tayo taparakin ka. Ngumpa na makita. Alfred, Itatatan trabaho. At damatin may pagpanakil ko. Sandak mo't siguro na basta tagibas sitan dagiti tatakil mo. Bakit? Imawag ni Manang Marisa. Kasangay gayam ni Sherwin intong Sabado. Anya nga tanong agawit ta intong malam ti Biyernes. ay katwan Anyan to ngay tigatangan tanga iyawit talakay. Ay na, ure sa anon, bakit? Birthday nga raw, di sigurado nga ado ti makan ijay. Unangam sa balilat tamot no adda isang patalakay. Nakababain mat no awan man laang pulos mat bit-bit ta sumangpet. Sa bagay mo't kiti Ay, sikalatan na bakit? Sa paan tanto lang arudan ti agpalingki inton Sabado. Iti kasta, saan tanto ang maidardaras nga agawid? Sa bagay mo't kiti bakit? Agrocery tanto matan, tapno adda isang petang abasto dana ng iji balay. Kan mga lata iti cake para iti kaanakam. Sige. Sigat ti makam mo, bakit? Alfred, mangtad ka man pa iti pagpalingkik. Nay, nangipan ang mga iti sultong. Ay na, manumit lang ang iti nasweldo. Amumot ang nagbayadak iti abang. Silaw, danom, binayadak pa iti loan ko. Isong awanin na bati Aginot ka nga mina Yan ang importante, ti katangam. Sa natila pang aramatam, iti kwartam. Mangidulin ka tapno adan to alaam, no kasta nga adda ka sa pulam. Imbayad ko nga rod iti abang, kasamatan kadag iti bills na. Kan nagbayadak pa iti internet, iso nga awanin na bati. Manula ang mat ngay dayjay kumpara iti sweldom. Saktong tagpalingkin ton malam. Sige nga rod, mga lakanto iti prutas kan natin Saan manen apuro karne ti katangam. Mga lakanto matan iti sabon, shampoo kan conditioner, kape kan asukar pa'y gayam. Wen, ilistam na kiti magatang, tay suntulang ti alaet. Alfred, agawid tanto man mat ije balay. Apaya, Kasangay ni tatang, agpartida kano iti pato kan kalding. kaano? Into Nuebes, agawid tanto kalpasan ti trabaho na. Sana bale ta agsublita matlaang adagos. Sige. Makitan to man. Tanay, atun sa mo ti aramidag. Ang mga nag-overtime kami tupa into Nuebes. Tanay, ado ti dimteng stock. Kat masapol ang may deliver dagi siya adagos kadag iti nakurter. Sige, sapsapaam to nga rod nga ibaga Tapno amok ti ibaga kadatatang. Wan, nakitak nga rod ti post na. Ay na, til-tila mo't iririls na. Wan, ay nadadaal samot ti panunot na. Salpag kitay! Salpag! Ay, makapasuran! Madimanan ti keyboard ti computer ko. Mangkita ka ba dito ti baterya? Wan nga rod ngam bilib ka. Adulat tamot ti nag-comment iti reels na. Galing ko sa tayo keyboard din. Makapasuran na talaga. Apay manen Anya tinapasamak di ta keyboard ti computer mo, Alfred. Madi man nga ro din. Sa dino man ayang amin tinangikabilang kadag iti baterya ginatang ko. Dito'y laang mo tinangikabilang. Yung mawag damot yung dito'y. Sige putden ta pay lang ti saritaan ta. Umawag ak tumanan inton mawaya anak. Bye. Ay. Unay na ya. Mapukaw mo't la amin nga usar dito'y. Anya ti berbero kam. Sa dino tinangikabilang kadag iti baterya ginatang ko kunak. Dagitada man ni. Usaram nga ning tamatam saan ataniwat mo ti makakaadang agbirok. Ay una yan, Alfred. Dito'y mo't tinangikabilak. Ngam inyalis mo mo't ngamin. Inton maminsan, di mo ngamin pakibibiyangan dagiti kagawaak. Tapno jak birbirukan no kasta ka sa pulak. Hello, Nanang. Naimbag man, ta nakaawag ka, anak ko. Wan, kumusta kayo matan? Nasaya at kami mulat ta, anak ko. Da kayo ngay,
Kumusta kayo mo dita syudad? Okay kami laang mat nanang. Halidi mo inton Lunes, apay di kay agawid. Kita to nanang. Tani, ado mat ti pakakumikumak ditoy. Ibagam to akin ni Alfred, ta agawid kayo mo dito'y balay anak ko. Sige nanang, ibagak to ken ko na inton makariing. Nakaturog pa'y ngamin. Sige anak ko, sapay kumata makaawid kay tumay, kailiw kayo ngaminan. Nanang, bayan nyo ta ibagak to kin ni Alfred. Barang awan to ti maira na apapanan na, kat makaawid kami. Kasano lakay, agawid taman mat inton Sabado iti balay. Ela? Uy, Alfred, dengdenggan na ka di. Ha? Abaya? Agawid tamat iti balay inton Sabado ko na. Ay na, kastos lang dayta. Sa peon ko kwarta. Isupay man ti pamasahe kan pagpalingking agawid di balayo. Alfred, Kan may sa, anyapin lang ti awidam. Kat inuras kayo mo't nagtintin next ka nagchat-chat. ay unay ka na. Sa balilat tamat ano agawid mat da tao. Sa nabali ata agsublita mat laang adagos. Masadutak. No kayat mo di agawid ka siksi ka. Anya, ang Alfred. Di nakman disturboin. Kita nga daboy buyak. Alfred, Ang gagagluton tanay, mabisina kon. Yulay, apay di tamangan. ha? Ay, kwa, ikat manganta ha? Nakaluto akmatan. Kaya niya pala ang itigukon dita. Ingkagaon at amangantan. Mabisbisin na taon. Kung tayo tagit nagsil-cellphone, tar aramidan. Wen, mabitlaang. Masino kami na ito kachat mo? Ha? Ay, kwa. Adala ang matpagsasaritaan miya iti GC mi nga agkakasinsin. Kanahin mo't langit din, ngay sutar aramidan. Apay di kayo mauma achat-achat. Naitan tumot la chismis ti kukwan nyo dita at GCO. Alfred, Katpog mo ba, saan ka di? na. Dantan inuras kayo agchat-chat. Nagado ang trabaho dito yung balay. Nung dahi taki din da sa sigaswam. Nung naglaba ka naglinis ka, di at ako man nalpas mo at trabaho. Na. Hay, day takot nga rod mare. No ibaga nang agawid kami ijay balay na, agwanak mat adagos. Ngam no siyak timang ibaga nga agawid kami ijay balay, dandani di na kayat. Ay kat talaga aparikot day tamare. Naimbaglaangan ata saan akasta ni Willie. Mas kayat na paikit di ati agaw-awid ijay lugar mingam ijay lugar da. Hay, kasla isupay kit din ati may sa apaka-estresa. Adda nga min dagiti gundaway akila at latan adi na kasarsarita. Adyak met ammo ti makagapo. Ne, apay ngay nga taakasta ni Alfred mare. Diyak man ammo mare. Ngum adda malagip ko an naibaga ni iti kanyak. Nasakit ka no tinakam na iti pamilya. Iti anya agapungay kanumot akasta mare. Idi damo saan ngamin akayat datatang ni Alfred para kanyak. Sadot ka no ngamin. Nang ro na idi awan pulos pagbirukan na. Adumot asa udakan ko na idi. Dandanida kami pa'y kidi pagsinaan Angam itataddan trabaho na at damutan pride na. Kat, anya ngay ti planom ita mare. Ay, jak nga rod mo mare. Ay ayatek ni Alfred. Angam kasla na labos matan ti kasdi nga aramidan na. Panagrik na kat kasla saan anapatag ti pamilyakan ko na. Panagkunak mare, nasaysaya at siguro no kasaritam ti asawam. Ibagam ken kwa na dagiti madmadlaw mo. Iti kasta, mapagsaritaan nyo iti nasayaat. Ang mga no suspet samla ang maddayta. Wenno saan, ang mga no addadaduma aparikot ni Alfred. Kasta nga taayang agpaiso, friend. Dayta ti saan tayong amo, friend. Angam kastay nakon, di mo iyalang-alang. Ta ang mga no isuntupay ti pangrugyan ti saan nyo apag kinaawatan. Iso ano siyak ti sika, kasarita mo ti asawa, mare.